Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Tóile aijja ziyán niki news eriya, news hísafe dase zibá niki UN or special envoy asé, Bormalla bóli United Nation or Secretary General e special zibá manúic mane report aníbolla bóli fura Bormar, all Bormar mazé dase hon zagat ki ór no ór sóiyi detail information or aníbolla bóli zibá niki manúic diyé maiyafua íbar nam óiye dé Christine Schraner Burgener. Tóile ibár loiyóre, tóile Bormar mamalar uore ibáttu dase beci zimmadari adai gora fore, tóile hísafe ibá Bormar bútore goliyóre fura zagat, foitto zagar mazé zaiyóre report ane de tolla bóli, ibáttu hók asé dé, ibáttu right asé dé, Bormar uore hotá hoibor etolla bóli. Tóile Burukor president Mon Thung King zibá asé, tóile ibár torfóttu aijja dase kessú ibár manúic loiyóre asé Buruk organization or, Burmese Rohingya Organization UK r Burukor manúic loiyóre, ibár sáti loiyóre, ibá dase aijja Schraner Burgener loiyóre dase specially discuss goijjé, hotá hoiyé, hotá hoiyé dé ere dase ehónor thaimot muúntu aiyér dé zibá vote election ibár mazé Rohingya koume vote di fare fon, Rohingya koume voting right wapes fa fon dase UN ottu, UN or through loiyóre tóile bebosta endilla ekkán rasta gorí dibolla, Rohingya koume vote di faribolla bóli Burukor president Mon Thung King or torfóttu dase yían dase ibár hañsé mocuwara goijjé. Tóile ki hoiyé Mon Thung King? Importance discussion mane beci zoruriya discussion gora giyé, held today no hoiyé, aijja dase. Tóile ki hoiyé, UN or special envoy zibá Schraner Burgener asé ibár loiyóre. We made clear mane añára clear gorí hoi dé that de zodi Rohingya sára vote gore dé óile ibá hono halotot mani luwa zaibo dé vote no óibo en hoiyé. Tóile ibá yá aró fañssán dase ki bóli hoó point note out gorí deháiye. Tóile ere bútore 1 nombor or mazé hoiyé dé, 8 Novembor or mazé zibá election goríbo hoór, ibár mazé Rohingya candidate mane Rohingya MP nomination loiyóre tíyaiyóre party must have right to compete en hoiyé, IDP refugee must have right to vote en hoiyé. Tóile hámaka IDP camp or maincóttu vote di fara foribó, Rohingya MP tíyai fara foribó en hoiyé. Tóile 2 nombor or mazé Rohingya ókkol safe return Bangladesh ottu wapes góror mazé, nizor górot Arkan State or mazé full citizenship loiyóre zaga foribó. Rohingya ókkol hóde refugee life forever mane zindigi bór refugee tái zaibo goi, endilla no, refugee ókkolottu wapes decót foóñsa foribó en hoiyé. 3 nombor or mazé ensure gora foribó free unfettered access to the Rakhine State, the growing violence, including new clearance operation. Ehónor thaimot Bormaye dase ze uggwá clearance operation bóli hoi, noiya noiya operation ókkol solar Rasidong Busidongot, iín bon gorí fela foribó. 4 nombor or mazé restore gora foribó full fledged citizenship with Rohingya identity. Rohingya hísafe full fledged citizenship diya foribó en hoiyé. NVC card are not the answer, our community reject them. Tóile NVC card hoódde yián hono suwale foida no, Rohingya koumolla yián hono suwale foida no, hono. Yián Rohingya koumolla hono bazar de no NVC card. Yián Rohingya hono halotor mazé no loibo, yián Rohingya reject gore en hoiyé. Toi yar baade hoódde ki muúntu aiyér dé ziín niki mac ókkol asé Rohingyalla beci hóraf halotor mac óibo. Tóile Rohingya minority hoódde itarattu upcoming elections zodi president e zodi Bormaye hono ekkán significant zodi step no lodde óile Borma aró fissá zaibo goi. Rohingya koum sára zodi election goredde óile etolla Rohingya ókkolore full fledged citizenship di ar Rohingya ókkolore voting right diyóre important discussion mane beci zoruriya discussion goijjí añára en hoódde UN special envoy loiyóre, Schraner Burgener loiyóre. Tóile Rohingya ókkolottu hámaka MP candidates nomination fa foribó, MP tíyaibolla rasta gorí diya foribó, Rohingyar political right wapes diya foribó, Rohingyar voting right wapes diya foribó, Rohingya wapes górot foóñsi fara foribó, Rohingya ókkolor full fledged citizenship diya foribó. Tóile Burukor president Mon Thunging or torfóttu clear gorí ore dase, Sesina Bokinar ore dase, hoi de háiye joldi tu joldi UN e action plan ot zaibolla, UN ottu endilla ekkán step loiyore muúmikká zaibolla, Rohingya koumor hók faibolla, Rohingya koum wapes decot foóñsi faribolla, Burukor president Mon Thunging ottu yíanore clear gorí hoi de háiye aijja, yían onora zanibolla buli aijja tuli diyé. Tóile aijjar ziyán news eriya yían dase America United State hoó de eriya. Amerikar torfóttu, Amerikar dase State Department ottu, United States commends Indonesia response to Rohingya refugee en hoi. Tóile US mani United States Department of State, State Department ottu Indonesia ye June or 24 tarikor mazé ze niki 99 zon Rohingya koumore basai loiye Aceh Sumatra ttu but bori foóñsi goi de Rohingya ókkol zetarare local community odda ar IMO, UNHCR, Indonesiar government beggune miliyore ze manúic inore tuli loiye, uddar gori loiye, ar shelter diye, zaga diye, tarare Indonesiar hañse Amerikar State Department ottu tara dase foila cúrur mazé itarare cúkuriya zanaiye, tara insaniyoti ham goijje, ziyán niki ze manúic in tuli loiye. Tóile Government of Indonesia and local authority in Aceh for their response to the arrivals of 99 Rohingya refugee on June 24. Indonesian waters recognize Indonesian close coordinations with UNHCR and IMO. We appeal Indonesia humanitarian action with respect to this vulnerable population. Tóile beci serious hotá dase tara America government ottu hoiye, hoódde Indonesia ye ze niki coordination óiyore ze manúic inore tuli loiye, IMO odda UNHCR loi miliyore ar Indonesiar authority government local tara dase ze ekkán humanity dahaiye, tóile yíanore tara dase manúic inore sóhi salamotor sáte rakiyore manúic inore mustakbal better life bála óde tara dase ze zulumor zoriya aiccé, tóile e zulum abbar no fafon, bála gori táki faribolla buli Amerikar torfóttu yíanore clear gori hoi dahaiye. Tóile America State Department or spokesperson ziba niki Morgan Ortagus hoódde ziba asé eriya, tóile te tar torfóttu hoódde ki buli hoile, hoódde America hoódde yíane ASEAN or bout manúic ókkol, Asiar decor manúic ókkol, e pandemic ziba niki corona virus or time ot America to foóñsi de asé, lekin tarare hoódde shelter diyore tarare hefazot gora giye, bout ASEAN decor manúic ókkol asé, itarare añára hoódde tarare aramiyot táke de, tara sehet bála táke de, tarare dase ijjotor sáte, tarare dase malor zanor hefazotor sáte, tarare American dol dece tarare shelter di. Tóile endilla ASEAN decor mazé yó e pandemic time or mazé zodi Rohingya Musolman zin asé, hítara Bormar mazé, tóile zin niki Rathedaung, Buthidaung or mazé direct esposto gori ore dase Americar government ottu hoódde ki buli hoile, at the same time, we are deeply disturbed by reports that Burmese military has undertaken offensive in Rathedaung Township in Rakhine State that's appearing here to have displaced thousands, including ethnic Rakhine and Rohingya hoiye. Tóile e pandemic time ibá to Arakan State or Rathedaung town or mazé dase házar házar manúic ókkol zendilla Rakhine ar Rohingya ókkol dase beci tara dase gór bari sára ói giyé goi. Inor report o añárattu asé, inor añára dase ferecani zahir goijjí de asé, inolla añára statement nelai de asé, inor uore añára hotá hoi de asé. Tóile e time or mazé manúic ókkol neliyore Indonesia foijjonto foóñsi giyé de tolla buli, tarare safety rakón, tarare shelter don, yián dase insaniyoti ham, hétolla buli Indonesian government ore request gora giyé de ki buli hoile, tuáñra manúic inore shelter do, Bormar military ókkole dase ki manúic ókkol dai zaga fore de endilla halot banaiyore Rohingya Musolmanore nelai de fele de tolla tara bot bori doriyattu basi furi Indonesia foijjonto foóñsi giyé de tarare shelter dibolla buli, tarare hefazot rakibolla buli, tarar dabai ocud goribolla buli, tara háddo ókkol dibolla buli, Indonesian NGO ar IMO, UNHCR itarar loi miliyore ham goriyore tarare sóhi salamotor sáte zendilla tara refugee hísabe dase tará ki refugee status fa, ki dase tákibolla shelter fa, ki third country r mazé resettlement fa. Héndilla kanun motafek dase tarár loiyóre sulluk goríbolla buli Indonesiar government ore dase Amerikar government ottu request goríyore aijja dase 9 July mazé Indonesian government olla buli Amerikar ziba niki State Department or dase spokesperson Morgan Ortagus ziba asé, ibattu press statement nelaiyore aijja dase clear gorí hoi dahaiye.